Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы назарына біз Батыс Қазақстан облысы Бөрлі ауданы Ақсай қаласындағы Құлы ККК Сечім жұмысшылары атынан үндеу жолдаймыз. Қазіргі қымбатшылыққа байланысты және денсаулыққа зиян келетін жұмыс орын болғандықтан басшылықтан еңбек ақысын 50% мөлшерінде көтеруді талап етеміз. 2023 жылы 16 қаңтарын бейбіт шеруге шықтық. Күннің суығында 2 тәулік өтті. Басшылық бұл талаптарымызды орындамады. Осы мәселемізді шешіп беруіңізді сізден талап етеміз. Сұраймыз. Қолдаймыз. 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 Компаниядан ешқандай құқық болмайды деген. Оған келісіңіздер келіп, бізге бірінші мемен сөйлесіп, мына заңда заң жүзінде тұрып жерде қалай жазылу керек екенін заң шыққан гарантия бар, гарантия. Сені ешкім жұмыстан шығармайды деген гарантия. Ал жұмыстар айтатын болса, ешкім елу адам келе ме, ешкім де жұмыстан шықпайды. Я сразу это вот, ой, какая-то девушка.